doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu. Tabuk kama par minggu tua di bagasa sadiarion, martang yang nahohom mahita di bagasan rohatabe.
Amin. Mari dihita sian buku WD nomor 10 ayat 1 dohok 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Maroropolop tu debata ama ho ale sandok tanoon, endeho kamu maha muliaon ni goarna, marmulia baik kamu pinuji pujian, dok hamu mandok debata, tung nasokka do akka pambahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikom marsoba tuho akka musum. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, surumaton di parbadia tu rohanami, asatarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jasa ala leganda haporsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asatoktong huingot hami, na hehe do hami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Tuhan
Tangiho kamuma patik ni debata di mingguta jubilate ima patik parjulu sahat paopaton. Patik parjulu ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi merakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu malah dang jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano ianggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna aihona uhumna da sogot akka namarsineang di goarna. Patik paupatton ingot hamuma pabadiaon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batamdui dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni huta na halakpe na mangebati hutam aidi na ono mari do ditoppa de batal langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni di bahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradadanai jala di parbadiai ima sahatna atong rap mangido gugo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hombar tepat ini amin. Tatopo timado sata tu debata martangiang mahita ali Tuhan debata amanami pargogo naso hatudusan para sirohami dahami na dangolon narodo hami tu jolom manopoti dosa nami na godangi di bagasan hajahata dohami tubu jaladang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami mani bilsian akka dalammu macai godang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami alai Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa di haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan di basam alai guarmu. Alai Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hase saan ni dosa. Roma hamu tuau
asa mangoli tondemuna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosamu songon abit mungadap-dap, botar do hubaen songon itak, nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na dikijang. Sotong ditulah rohani, manjun itu hatai, disido hangoluani, sadarion mata kupi, sadarion, sadarion, paujami, sadarion, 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 paujami, sadarion. Hatani debata turpuk epistel di mingguta di jubilate sadarion, tar surat sian Joshua sada ayat 5 sahat rodi walu, margati sori mahita majahasa di ayat walu rap majahasa mahita. Dang adong manang ise namanahan jongjong di jolom saliling ho mangulu, songon padonganyak ku di simusa, donganok ku doho, dang tagamon pasobokku manang tadi konokku ho. Pirmatondim jalamarsi hohot, ai ikon hodo marbagi tanoon, bahen partalian hibangsoon, nahu warihon tu opunasida, lehonoku tunasida. Asal pirtondim, jalamarsi hohot situtu mangaradoti dohot patupahon hombar tu sude patik, akkana tinonahon ni si Musa, na posokki tu ho, unang manibil ho, siani tu siamun manang tuha birang, asamar mulia ho manang dopak dia ho mangalakka, rap hita, unang meret bukuni patikon sian pamanganmu, saya pinakirma arian dohot borngin, asa diradoti ho jala di patupaho, hombar tu sudiena tersurat di bagasani, asa marutuko diakka dalanmu, jalamar mulia parlon. Ima sahatna, martua maakka na tumangihon hatan di debata, jala nau peoksa. Amen. Hibur rohaku, tu Tuhan Yesus, suling huluku, tu Tuhan Yesus, ihutonoku, tu Tuhan Yesus, nangoloa sumuruti, sayutun dalho haporti biyon, silah di Kristus mau dapoton, sayutun dalho haporti biyon, nangoloa sumuruti. Tahatidakon maha porsyautai, songon nahi tinadakon ni dongata sahaporsyam di sandok pertibion, rap mahita mandok, au persea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangi dohot tano, au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian sianton di porbadia, andorang suha bubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mangulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lao hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia,
jala adong sada huria nabadia, huria atau panhala Kristen akka nabadia, dohok dihasan di dosa, dohok dihatai namandok, mula mangulu dosogo daging halak nong mate, dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Horas madihita tabege majolo tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 25 April 2021 Partangiangan Wik Parjolo hari Rabu 21 April 2021 pukul 10 sia patupahon ni Huriata do Partangiangan Wik marhite live streaming melalui YouTube sian gereja. Sude ruas ni Huriata boi madohoti parteangangani di Bagasat tabe 2 hari Kamis 20 sia April 2021 pukul 10 sia patupahon ni Huriata do parteangan Wik Sunan Giri Kayu Jati di Bagas ni keluarga Nyonya Sintua Nadabdab Boru Sarupait di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Ruas ni Huriata Wik Sunan Giri Kayu Jati Riama Madohoti Partangiangani. Tolu hari Kamis 20 sia April 2021 pukul 10 sia patupau ni Huriata do Partangiangan Wik Kelapa Gading Marhite aplikasi Zoom. Ruas ni Huriata Sian Wik Kelapa Gading Riama Madohoti Partangiangan Wik Opat ganuk wik disosohon manang dipangido asa patupahon partangangan di wik nabe marhite aplikasi Zoom moloboi partangangani dipatupa secara tatap muka di garejata manang di ruang Timotius dohot ruang Lukas Naniatorhon sekretariat. Partangiangan Persekutuan Paropuan Distrik hari Rabu 28 April 2021 pukul sia saha tu pukul 10 pot patupau ni Huriata HKBP Distrik 8 DKI Jakarta do Partangiangan Persekutuan Paropuan Distrik manang PPD Maringanan di Gereja HKBP Duren Sawit. Utusan Sian Huriata HKBP Rawamangun Ima Padita Resort, Ketua Dewan Koinonia, Ketua Seksi Paropuan HKBP Manang SPH, Dohot Ketua Ina Hana. Sumbangan kantong persembahan Dohot Jam Dinding. Di Jalo Huriata do sumbangan kantong persembahan Sian keluarga Charles Pangaribuan Boru Hutagalung, Sian Wik Penggilingan Dohot 2 buah jam dinding laho tu rumah dinas ni Huriata Sian NN. Mauliate madi keluarga naong pasahaton sumbangani tuhatama mamasu-masu keluarga nasida. Pelean tu bencana alam NTT na di tanggal 2 saat tu tanggal 5 April 2021 nasalpu masado badai tropis silikon seroja uhut tanah longsor dohok banjir bandang di Provinsi Nusa Tenggara Timur. Godang do korban meninggal dunia, orang hilang, rumah rusak, jala aka na mengungsi. Hobartusi laho mangurupi aka dongata na terdampak bencana di Minggu Sadarion 25 April 2021 diganuk parmingguon papungupelia dohita manang kantong narara imalaho pasahat to tudongata nahona bencanai tapasahat ma peliata marhite pasu-pasu naung tajalo sia tuhata jala taingot mahata ni debatana tarsurat di Galatia onom ayat 2 masih urupa mahamu mamorsan akan doki imadalan mangaradoti pati ni Kristus. Partangiangan manugut HKBP Rawamangun
di Patupa Ganu Pari Sabtu pukul 5.30 WIB marhite virtual sian gereja. Meeting ID sia opak 2 walu opak pitu sada 5.22 paskot 2 pagi Pinangido Tusudehita ruas ni Huriata asa mandohoti partangangani. Sermon seksi lansia Kamis 29 April 2020 sada pukul 10 Patupao ni Huriata do sermon seksi lansia HKBP Rawamangun secara tatap muka di gereja Pinangido Tuaka lansia asa madohoti sermoni. Sermon seksi musik Kamis 20 April 2020 sada pukul 20 seksi musik Dewan Marturia Naeng Patupahon sermon marhite aplikasi Zoom meeting. Aka pengurus dohot seksi musik, pemandu lagu, organis, pianis, worship leader dan pemusik ibadah pukul 10 tolu. Dohot operator multimedia asa madohoti sermoni. Seksi kesehatan HKBP Rawamangun Naeng Patupahon webinar kesehatan paduahon dohot tema peran vitamin D dalam pencegahan COVID-19. Pembicara Dr. Moses Leo Silaban SPPD ima di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 sada pukul 10.30 sahatu pukul 12 marhite aplikasi Zoom meeting. Link Zoom meeting ID sia 24 pitu 2 tolu pitu 25 80 paskot vitamin D. Katehisasi sidi khusus. Gereja membuka kelas khusus katehisasi sidi tuaka ruas ni Huriata naso melaksanakan katehisasi sidi dope dengan syarat parjolo ruas HKBP Rawamangun manangsian gereja na asing paduahon umur minimal 20 tahun patoluhon mahasiswa manang nau karejo pau papton mabuan surat pengantar sian situawik manang sian gereja asal palimahon mambuan kartu keluarga Huria. Ibadah dohot pertemuan perdana di Patupa di hari Senin 26 April 2020 sada pukul 10 WIB pukul 10 walu di gereja HKBP Rawamangun. Sude akan naung mendaftar asaroma madohoti ibadah pembukaani. Ruas Nataba. Jinalo gabe ruas ni Huriata keluarga Willy Marpaung manang Boru Serepida, Boru Sinaga, Rosian HKBP Resort Perumnas, Batu Onom Pematang Siantar, alamat apartemen Green Pramuka City, Christian Tower, Unit 26 KM Rawasari, Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Kiranya Tuhan memberkati keluarga tersebut menjadi keluarga yang baik. Namoding. Nah di hari Rabu 21 April 2020 sada nunga jumolomoding sahala ama ruas di Huriata Julianto Tridharma Pahan SH umur 48 tahun hinabaluhon ni inata ani hot maida borusi manjuntak alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 3 RW 5 nomor 25 Rawamangun Jakarta Timur. Wik balap sepeda, moding di Bonapasogit, Padang Sidempuan, Jala Tuudean, hari Jumat 23 April 2021 nasalpu di TPU AE Tapang Padang Sidempuan. Tuhatama mangaleho gugudo pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tambahan namar sahid Parjolo Situa Nyonya Sidabutar Boru Pasaribu Wik Rawamangun 1 dirawat di Rumah Sakit Kolombia. 2. Sintua Timbul Silitonga Wik Kelapa Gading dirawat di Rumah Sakit
Pertamina Pusat. Pelean no aka udut ni buah-buah, tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama kabarita masa, dohot ulaon aka sipatu pahota, bae sangap di goarna. Songonima tikting na masa di huriata minggu sadarion. Martangiang mahita, dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Hata ni debata, di mingguta sadarion, minggu jubilate, ima na tersurat di sada Johannes, biddu tolu, ayat 10 sia sahat rodi ayat 24. Songonom mahatana hujahahuma dihita salhutna. Disima boto ota pabua sian hasitongan hita jalata papos rohatta di jolona. Molo disolsoli rohatta hita ubal gado debata sian rohatta jala diboto saluhutna. Hamu aka haholongan molo disolsoli rohatta hita marhiras ni roha dohita maradopon debata. Jadi manang ahape tapangido jalo otta do sian ibana ala taradoti patikna jadi taula lomoni rohana oddo patikna naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naung tinonahon na itu hita siradoti patikna ido namian di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala sianodo taboto nong mian ibana di bagasan hita siato di i nanilehon nai tu hita ido sahatna horas madi hita manginang, selamat hari Minggu, dang marjubilate do pehita molo di bagasan hagaleo do pehita dinalau mangalusi. Hata horas do selamat hari Minggu sian joloon. Horas madi hita. Ido na marjubilate amanginang. Buhado hita saluhut akan natinopan ni debata mamuji goarna. Di bagasan minggu jubilateon naing di pasahat do tuhita bohado parngolwata dung sahat haluaoni dung disesa saluhut akka pangalosita dohot saluhut akka pambahenata bohado gogoni patik ni debata di bagasan ngolutta. Molo taida turpukona manginang. Di bagasan turpukon adong dope halak Kristen. Torop dope halak Kristeni. Orang Kristen masih banyak, orang yang mengikut Kristus masih banyak.
Ale hak Kristenoni nunga tung macai litok. Nunga nang mago hak Kristenon. Ale halak Kristeni hok dope diinganan. Ahado lapatan na molo didok hok do halak Kristeni hape hak Kristenoni nunga mulai memudar. Lamago hak Kristenoni. Imana didokna di bagasan turpukon mangulu do halak Kristeni dang di bagasan hak Kristenon. Ala masa do tikini di bagasan pangatusion ay molo dung say hami marpungu mamuji pasangapon guar ni debata nung nga say be ulon namida. Dada pola ulahonon saluhut na di bagasan ngulu si ganupari. Omma surat ni si Johannes dinalaho pasahaton tuhuriai. Inilah surat yang dikirimkan Johannes untuk mengingatkan kepada setiap orang Kristen, kepada setiap pengikut Kristus untuk melakukan apa yang menjadi tugas dari orang Kristen tersebut. On molotahilala on namanginang di bagasan ngulu ni naporsea. Molo tabereng tapayutihut paranguluata. Nunga neng dos behita dohot huriai hatihai. Marpungu dunia kita marminggu. Roh dunia kita mamuji pasangapon guar ni debata. Martangiang dunia kita ale ngolu ni hak Kristenoni nungatung macay daw. Nang manian di sian bagasan turpukon ito topoma di bagasan rohat taganub. Memang tutudo manginang di bagasan ngulu ni jolma ikon bertarung dohot zaman. Memang tutudo manginang ikon tapi kiri do akan narikot di bagasan nguluta. Alai dipangido debata marhite saluhut akka ulauta tong mata pamanat mangulahon hak Kristenoni. Boydo dohonon hatihai huriai saluhutna goarado halak Kristen alai dang siton Kristus. Unang-unang di bagasan ngulu ni halak na porsean noaing nunganeng dos be songon piga-piga huria akan ang tinongos ni si Paulus akasurat mangulu di bagasan pikiran na sa diri. Godang parbinotoan na binoto. Godang akasikola na tibo. Boydo diakali. Boydo diinci. Hata ni debata. Jala di do muse. Towe matahe. Diat tu si Tuhan ini. Ima di bagasan haporsean hati hai amanginang. Di paingok do marhiti turpukon. Nunga buha hak Kristenota. Tapar hatu tu do tahe. Saluhutna na masa di ngulut taon. Saluhutna na dinggan di bagasan ngulut taon. Siad debata. Ubahenna na tapehita nuay nga manginang. Di masa pandemik. Memang sugut haduan dang taboto songod dia keadaan. Alay padonganion dohot pangaramotion ni Tuhani.
nunga tung macai takas taida. Ditiki bulan tolu bulan opat 2020. Malengleng do roha, mabiar do hita, mangulaun nak kaulaun. Alai molo taida semakin kesini semakin ditunjukkan Tuhan jalan untuk memperbaharui kesehatan maupun keadaan di bumi kita ini. Alana tiki 2020 amanginang molate di tuhatta. Tasukuma aka parhaladotang makobasi pe hola parjamita para geda par musik do song leader. Ba on kosong matongon. Noeng hita boy memarpungu di son. Tikini tong moldo molosonari boy do honoku. Amanginang mana suaranya? Tikini tong suara mana amanginangnya? Adong perkembangan pasu-pasu na pinasahan ni debata. Batiki 2020 dangboy behita. Dangboy behita positif ate. Molo positif jol mana ikon si padaon. Godang akkana masa di bagasan ngulut tao na manginang dang tarpikir hon hita. Alai molo tatiup do bahwasana debata bahwasana Tuhani na manggomgomi hita di bagasan ngulut taon mardalam mahita di bagasan hatan ni debata ala di bagasan 2 minggu na salpu didok do tohita songon pese-pese na baru tubuh na uasan disusu natama kuasi modogeniti ala nunga di palua hita marhite hamamati ni Kristus marhite haheheonna nunga monak kita rapon Kristusi jalan molotaida nakina manginang di epistel tanakin songon tona ni debata tu si Joshua dinalaho maboan bangsoi bongot tutano kanaan nahabauran susu dohot situa ni loba jala di dok debatado marhite hatana di sada Joshua bidu pitui sada Joshua sada ayat pitui didok do molo manguluhon bangsaon pirma todim jala marsihohot alana takas do manginang di bagasan ngulut taon tung mace godang do ela-ela manang rayuan maut sian sibulis na mambai kita jot dao sian hata ni debata yang membuat kita jauh dari firman Tuhan. Banyak rayuan, banyak tawaran di dalam kehidupan kita, baik di bidang pekerjaan kita, baik di bidang bisnis. Banyak rayuan yang membuat kita jauh dari firman Tuhan. Ubah ini didok debatado tu si Joshua pirma todim jala marsihohot. Alana di bagasan sada tanggung jawab na balga do si Joshua dinalaho manguluhon bangsoi ay bangso natakang do bangso Israel. Orangnya cepat-cepat berubah. Perdadi pangalo mabahen lomonabe di bagasan nguluna si ganupari. Jala molo taida manginang di pardalanan ni bangsoi dung
di patudu debata tada halongona, tada halongangan di pardalanani, ibola laut arui, tutudon yan, marede bangsoi, marede taripar nasida, boy mangalewati laut arui. Aletok kinai nung membangkang muse. Ima habiaran di si Joshua dinalaho manguluon bangsoi. Jala habiaran ni hala Kristen waing songon hatani manang surat ni si Yohanes diturputa sadarion. Bohado hita laho marsihohot. Alanunga di papir todita marhite hasa saur ni to di parbadia. Nung nga dileho behita todi nalaho maniroi manuturi parnguluata. Ubahini di bagasan pardalanan ni ngulut tawe molohita mangulu takasma taboto nung nga dipalua behita saluhutna amang dotinang. Bohado hita patuduhon hama ulateon ni rohatta maradopon silehon-lehon ni Tuhani. Bagaimana kita berterima kasih atas kehidupan yang telah diberikan melalui kematian Tuhan Yesus Kristus. Siapa yang merasa, siapa yang percaya di dalam kehidupannya, dia akan ditebus dan memiliki kehidupan yang kekal. Oma nalao dipaingot si Yohanes, hita aka nong tinobus, ikon mangulahon ulaon holong ni roha. Nakin diturputa di pasahat do holong ni roha ni Tuhani ikot taulahon. Hita masikat ni Tuhani mangulaon holong ni roha. Jalan molo taboto do amang dot tinang di bagasan pangatusion, di bagasan pangajarion. Hita mangulahon akan adinggan, dang na asa dinggan tujolowan ni Yaryon parnguluwatta. Ala nong dapat tita do nadinggan. Karena kita telah memiliki mendapat yang baik dari Tuhan, kita harus melakukan yang baik dalam kehidupan kita. Saya harus seperti ini biar saya sukses. Saya harus melakukan ini biar saya diberkati. Saya harus menunjukkan kasih biar saya mendapatkan apa yang saya inginkan. Dang na ulahon na dinggani, alay haporseot taido, maka porsyai Kristus na mangulu di bagasan ng uluta, ima na mandungani hita. Alana silehon-lehon ni debata, dang targarar hita manginang. Kita tidak sanggup, kita tidak mampu untuk memberikan harga yang sesuai dengan pemberian Tuhan kepada kita. Molo adong nanaing si ulahonota laho manggarari. Madalaton hatana dohot patikna do. Ido natolapita mangulahoni. Jala molo tarulahida do hata ni debata dohot mangulahon patikna. Nunga songon sada las niroha di debata marnida hita di bagasan parngoluata. Ima na laho patuduhon ngoluta rohata na marjubilate. Saluhut akan natinoppa ni debata memuji dohot pasangap goar ni debata. Memuji pasangap pon goar ni debata dang naholan alus ni pamangan na manginang.
Dang naulahon ni pamangan. Ikod do pikiran roha nang pambahena pe. Ikod doho do marjobilate. Ubah ini napatuluhon na manginang. Didok do nakin di epistelta unang meret pamangammu sian bukui. Unang meret pamangammu pangulaommu sian pati dohot hata ni ribata. Jangan unang tuha birang, unang tusiamu. Jangan ke kiri, jangan ke kanan. Makana unang tahanguluhon na manginang, edeni mau mere ate. Molo mau mere adong ke kiri, ke kanan, ke kanan. Lok mau merei sebatas edeta tiki neng manortor hita diaka ulaon. Ale molo mangulahon hata ni dibata ikot tigordo. Songon dalan di daan mogo tate amang inang. Tigor-tigordo terus. Unang hita mar mau mere mangulahon hata ni dibata. Ikoboido tigor unang manibil tu siamun. Unang manibil tu habirang. Ima roha itulah hati yang berjubilate. Seluruh ciptaan Tuhan memuji nama Tuhan. Memuji dan dada holan marede pasahat tangyang alay makkanguluhod hatani debata di bagasan nguluta ala nunga litok haporsyaon ni dihati-hai unang manian haporsyaon di tonga-tonga ni ruas ni HKBP Rawamangun dohot ruas ni saluhut akka siuton Kristus di Portibion unang malitok. Unang mago holong ni roha. Unang mago kepedulian di tonga-tonga ni parnguluan. Unang mangulu kita di bagasan songon sada ni hata ni molu Jakartaon. Elo-elo gue. Manang lo gue en. Unang mangulu hita di bagasan semboyan-semboyan na padao kita sian hata ni debata. Ala mangulu do holong ni roha ni Kristus tu hita. Ikon mangulu do holong ni rohata tu akka dongata. Ubah ini molonunga hita saluhutna marsirapusan di bagasan holong ni roha. Marsiranggup mahita mangulahon hata ni debata di bagasan ngulutta si ganupari. Asa dapat tita manginang saluhutna na di bagasan turpu sadarion molo mangulu do Kristus di bagasan ngulutta. Ahape natapangido. Ahape nataparsita dapat tita do. Molo akka naposo mangalului karejo. Molo mangulu di bagasan Kristus dapot na di. Molo akka natua-tua paimahon parumain manang hela dapot na di bagasan Kristusi. Manangise na paimahon akka basa-basa marhite parianak konon siat debata dapo na dui molo mangulu hita di bagasan hata ni debata dang na alani haburjuota amang inang alai alani
hata ni debata na mangula jala mangulu di bagasan nguluta. Ido nama baik kita dapotita saluhutna na taparsita dohot na ta hasil holi di bagasan nguluta. Tapapos marohata manginang patuduhon na marjubilate hita di bagasan ngulut taon. Patuduhon nungga sahat akan edenggan di bagasan ngulut taon. Ima dalan hamoleateon tu debata mangulahon lomo ni rohana, mangulahon pati na di bagasan nguluta. Ima ngulu ni halak na porsea laho bangyuton hata ni debata. Jala taingok ma di bagasan hata ni debata, di bagasan pati ni debata, ikon dapat tita saluhutna akka na taparsita. Di pargogoy Tuhan debata mahita mangulahoni. Say di padao ma akka ela-ela, dohot akka na manggugay hita di bagasan hapor syauta. Tapatulus marohata mangulahon lomo ni rohanay. Amin martangyang mahita. Upuji hami maho ale Tuhan, siyan nasa diri, dohot siyan nasa rohanami. Di parhatutu rohanami do ale Tuhan, saluhut denggan di basam, naung pinasahakmu Tuhami. Bui tarulahami saluhutna, akka ulaun nami di bagasan padonganion, dohot pangaramotyomu ale Tuhan. Di bagasan tikyon ale Tuhan, marpungu hami, mamuji pasangapoko, jalo mapujon nami ale Tuhan, ima songotada ni hamoloton nami, manada holongmu di bagasan ngulu nami. Jalaho matoktong ale Tuhan. Namian di bagasan rohanami marhiti to dimi. Asa tung tarpatu pahami ale Tuhan saluhut na ngulu nami. Di bagasan panuturion, dohot di bagasan padonganion ni to dimi. Di bagasan tikyon ale Tuhan, nunga taruli hami marhiti hatam, na pinasaha ni naposom ale Tuhan. Bohali hami marhiti gogu, dohot habisuhon. Asa tarulah hami ale Tuhan hatam, di parngulon namin si ganupari. Alatakas do di botoho ale Tuhan, saluhut na ngulo namyon, tung macay godangdo, akka parukilon, godangdo, akka tantangan na mabaik kami meret siyan hatam. Papos marohan namin ale Tuhan, laho mangulahon saluhut nai. Di bagasan tikyon ale Tuhan martangiak kami tuho. Tu huriam dohot ruas di huriam. Ima marhite parhalado dohot ruas ni huriam. Pasu-pasu mahami saluhut na ale Tuhan. O matoktong na madongani. O matoktong na maniroy hami. Asa mangulu hami ale Tuhan. Di bagasan hatam. Asa unang meret tami. Siyan patimu. Papirma to dinami ale Tuhan marhiti to dimi. Asa saluhut akka nadinggan tarpatu pahami di ngulu namyon. Asa buhi hami ale Tuhan. Guaran anakmu mangulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Di bagasan tikyon ale Tuhan pasahaton nami masaluhut akka na posom na mangula di tonga-tonga ni Huriam HKBP Rawamangun. O matoktong mangalen haguguon, dinalaho mamarhaladowi huriaon. O matoktong ale Tuhan na mamasumasu sa luhut akka ulaon. Asa mangulu hami ale Tuhan di panjowoni, mangulahon lomo ni roham, di tonga-tonga ni huriaon. Di bagasan tikyon ale Tuhan, pasahaton nami ma, tuak kadongan nami, na di bagasan hapot joton, di bagasan lungun ni roha ali Tuhan, tukko male Tuhan, napatuduhon dalan na dinggan, asa buye haruar na sida, siyan salut akka persoalan, na diadopi na sida. Molo di bagasan lungun ni roha ali Tuhan, tukko mga puli ali Tuhan, asa buye na sida marlas ni roha tujuluan ni aryon, rak mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Di bagasan tikyon ali Tuhan, pasaton nami maakadongan nami na di bagasan parsahiton.
pakai maubat ale Tuhan, si panganon tim medis dohot aka keluarga, parhitiammu ale Tuhan, pasahaton hama malum ni parsahiton, asa tung lasro hanami terlumubi keluarga, dinalaho managam, aka hama malum ni parsahitoni. Omma aka dongan nami ale Tuhan, na di bagasan parsahiton. Ima situa we Banjar Nahor, sintua te manurung, Lasma boru na 70, Rudolf Oposunggu, Nyonya S Tampu Bolon boru Simanjuntak, Naomi boru Hutagaul, Matthew Hutagaul, Maretti boru Sirait, Maruhum Pardede, Mario Teguh Situmorang, Andreas Simanjuntak, situa Nyonya Sidabutar boru Pasaribu, sintua Timbul Silitonga. Homa toktong ale Tuhan, namadongani akadongan nami na di bagasan parsahitoni, na di rumah sakit ale Tuhan, dohot tu akadongan nami pe na di bagasan perawatan, dohot pemulihan, homa toktong na manggohi hamamalum ni parsahitoni, marhite saluhut asini roham mali Tuhan, jalaon nami ma akan adinggan terlumobi hamamalum ni parsahiton. Di bagasan tikyon ale Tuhan pasaton nami mangulu nami, ho matoktong na madungani, ho matoktong ale Tuhan na jongjong di bagasan rohanami, marhiti to dimi taruli hami, dalan na dinggan, dohot dalan na tigor. Atong sa di homa ngulu nami ale Tuhan, upuji hami maho, marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapapungu ma peliata, marede hita siya bukede nomor 777. Unang say ho soan ho, sumarihon ho sa,
Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararowan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibyon. Buhay marohanami, marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok molyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang kami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sondako Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaurhon ma, damena tutodim. Amin. Horas madihita salutna amanami inanami na dong digariaton dohot na marhite live streaming. Tuhat tama na madongani hita patuduhom ma jubilate marhite ngoluta mangulahon lomo ni rohana mangulahon patina tarlumobi di bagasan ngoluta. Tuhat tama na madongani hita salutna. Horas selamat hari Minggu.